Сэргэх сэрэдэ күн өрүү бу чааска эйгэ доруобуйаны ылах таһары төлөтүн саҕалыыр үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн биһи кэпсэтиэхпит. Саха сиригэр доруобуйа харыстабыл министерствота биллэрбитинэн, олунньу иккис-алтыс күннэрэ искэн ыарыытын утары охсуһар күннэр. Хас биирдии киһи бу ыарыыны сэрэтэргэ тугу гыныан сөбүй? Олорор сиргинэн диспансеризацияҕа сурутуоххун сөп. Дьахталларга саастарыттан чинчийиилэр, эр дьоҥҥо эмиэ көрдөрүү баар буоллаҕына уролог уонна ПСА-анализ. Уһун кэмнээх сөтөл, тирии көрүҥүн уларыйыыта төрүөтэ суох ыйааһын түһэр буоллаҕына, эмиэ бырааска эрдэ этэр ордук. Уонна онкопоиск.саха.рф анкеталарын сыллата толоро сылдьар эмиэ ордук дииллэр. Бу нэдиэлэ кутталлаах сыыппаралар туһунан буолбатах, бу нэдиэлэ доруобуйаны харыстыыр хас биирдиибит судургу хардыыларын туһунан дииллэр. Антирак тыыннаах халбыттарга көмө волонтер бырайыага Саха сиригэр онко эмтэнээччини уонна кини чугас дьонун үгүс наадалаах хайысхаларынан өйүүр уонна сирдиир. Бу диагноһы көрсүбүт дьоҥҥо уопуттаах онкопсихолог уонна тирэх консультаннар көмөлөрө баарын санаталлар уонна искэн ыарыытын эрдэ биллэххэ биригэбэр буолбатаҕын туһунан этэллэр. Бүгүҥҥү биэриигэ республика сүрүн онколога уонна антирак хамсааһын чилиэннэрэ онкодиагностаах чугас киһини хайдах өйүүр нааданый диэн тиэмэ тула биһиэхэ эмиэ сүбэлиэхтэрэ. Биэриибит орто түһүмэҕэр эмтэр хардарыта дьайсыылара, бааттар, битэмииннэр туһунан истиэхпит. Маныаха биһиэхэ предиктивнай медицина уонна биоинформатика киинин быраастара сонун уонна кэрэхсэнэр тиэмэҕэ эмиэ сүбэлиэхтэрэ. Биэриибит үһүс түһүмэҕэр кырачааннары күн сирин көрдөрөн Ытык идэ, удьуор эмчит диэн тиэмэнэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун киин балыыһатын гинекология отделениетын сэбиэдиссэйэ Үс көлүөнэ устата салҕанар бу олох кэлэригэр көмөлөһөр ытык идэтигэр ийэтиттэн, эбэтиттэн саҕалаан мунньуммут дириҥ билиитин, бэйэтин көрүүлэрин бу ийэ буолуу тула үллэстиэҕэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит чаастан ордук кэм устата биһигинниин бииргэ буоларга ыҥырабын, студиям нөмерин санатабын 8914 279 22 62. Наше отделение – это отделение рентгенохирургических методов диагностики и лечения. Впервые в республике сделана имплантация эпидурального порт-катетера. Это для обезболивания тяжелых случаев. Такие операции проводят в Российской Федерации даже единицы. Эндоскоп, гастроскоп и колоноскоп. Предназначен для исследования желудка, толстой кишки, выдается качество 4К. Сколько человек уже посмотрели? Ну, где-то около 500 человек. Все выявленные злокачественные образования желудочно-кишечного тракта 70% на первой-второй стадии заболеваний. Да, это ну, эффективно работает. Мы диагностируем опухоли желчных протоков. Раньше эта группа пациентов была очень трудно диагностируемая. Раньше эти процедуры вообще были недоступны у нас в республике. В республике систему здравоохранения внедрено два вида искусственных интеллекта. Один из них – республиканский продукт, это Сайберий, диагностику с искусственным интеллектом различных патологий органов дыхания. Бүгүн студия мыктабыллаах ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Феодосия Гаврильевна Иванова, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабыл министерствотын сүрүн онколога, Республикатын онкология диспансерын эминэн терапия отделениетин сэбиэдиссэйэ, Саха Республикатын онкологтарын ассоциациятын председателэ, медицина билимин кандидата, Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа. Үтүө күннэн. Надежда Юрьевна Васильева, психология кини халайааччыта, сертификаттаах онкопсихолог, Россия психологтарын обществотын антирак хамсааһын чилиэнэ. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Уонна Альберта Пудовна Рожина, антирак хамсааһын актыыбынай кыттыылааҕа, волонтер. Үтүө күннэн. Федоса Гавриловна дьайыттан саҕалыахха. Бу искэн ыарытын туһунан утары охсуһар күн суолтата уонна бу ыарыы туһунан маннык киэҥ эйгэҕэ аһаҕастык кэпсэтэр оруна. Оттон бүгүн бары билэрбит курдук дойду үрдүнэн бу раковай ыарыыны искэн ыарыыны утары охсуһар күн. Бу күн отто сыала-соруга диэн нэһилиэнньэни уонна дьон болҕомтотун тардаары бу күнү сылга биирдэ оҥороллор. Бу күн элбэх мероприятиялар буолаллар, холобура аһаҕас ааннар диэн направлениета суох дьону көрөллөр поликлиникаларга, ону таһынан телевизорынан, радионан дьоҥҥо өйдөтүү үлэтин ыыталлар. Биллэн турар, бу күн үрдээх наадалаах уонна көдьүүстээх. Павлади. Искин ыырытын туһунан дьэ ордук ханнык саамай тарҕаммыт, холорто сахалыы эттэххэ сыыһа өйдөбүллэр буоллаҕа дии, нууччалыы эттэххэ мифтэр дэнэллэр дии. Онуктар эһиги холор күндэтэ ханныктары истэҕитий, көрөҕүтүй? Ити биллэн турар наһаа үчүгэй боппуруос, тоҕо диэтэххэ, хас биирдии киһиэхэ хаамай бараммат баайа доруобуйата буолар. Биллэн турар, бу маннык холоро онкологическай ыарыыны туруордахтарына ханнык баҕар киһиэхэ олохтоох төһүрдээх охсуу буолар, киниэхэ ыарыһахха, дьиэ кэргэнигэр, чугас дьонугар эмиэ. Ол иһин биллэн турар, бу арааһынай мифтэр бааллар, билэтэрбит курдук. Ол курдук бастатан туран, холобура, урут-уруккаттан онкологическай ыарыы эмтэммэт. Онкологиянан ыалдьыбыт киһи өлөр диэн өйдөбүл баар сөп. Ити холоро бүгүҥҥү күннээххэ сөп түбэспэт. Бүгүҥҥү күннээххэ медицина даҕаны, наука даҕаны үрдээҕин хайынна. Ол курдук холобура онкологическай ыарыы наһаа үчүгэйдик эмтэнэр. Ол түмүгүнэн холоро биһиэхэ республика үрдүнэн почти 15 тыһыынчаттан таха киһи учуокка турар. Бу улахан аҥаара үтүөрбүт дьоннор, кинилэртэн аҕыйах сүүрбэччэ эрэ бырыһыан киһи эмтэнэ сылдьар дьоннор бааллар. Онон отто биллэн турар итинник мифтэр элбэхтэр. Аны хороҕор урут бу сөбүлэһик сылларга аччаата, урут холоро хахалыы эмтэнии, атын нетрадиционнай көрүҥүнэн эмтэниигин курдуктар бааллар этэ. Онон биллэн турар бу билигин хаамай-хаамай наадалаах, саамай билин тарҕаммыт мифтиэбит курдук ити куттаныы буолар. Итини дьоннор өйдүөхтэрин наада. Сөп. Уоннатан эһиги кэтээн быраастар күннэтэ охсуһар быраастар кэтээн көргүтүнэн ханнык сибикилэргэ дьон өр баҕайы бырааска тиийбэккэ сылдьарый? Ото бу биллэн турар элбэх биричиинэлээх мин холоро бэйэбит региоммутугар, бэйэбит республикабытыгар сүрүн тон туох кыһалҕалары этиэхпин баҕарабын. Манна биллэн турар бастатан туран холобура ыраах уһук хоту райоҥҥа олорор дьоннор ити проезд ыарахана буолар сөп, социальная проблема курдук. Тоҕо диэтэххэ дьоннор холоро пенсионер киһи ыарахан баһыаналаах ыалдьыбытын да иһин тулуйа сылдьар буоллаҕа дии. Ити мин саныахпар холоро сүрүн проблема дии саныыбын. Иккис курдук эмиэ биллэн турар дьоннор сорох балыыһкара балыыһаларга холоро көрдөрүнүү, эндоскопия курдук, компьютернай томография курдуктар итинниктэр суохтар. Ол иһин кинилэр били Дьокуускайга эрэ кэлэн көрдөрүнүөхтэрин наада. Итини тон төһө кыалларынан биһиги уонна холоро государство даҕаны туох түһүмкэн элбэх көмөнү оҥорор, миэстэтигэр медицинскэй көмөнү оҥоро сатыыллар. Ол курдук нэһилиэнньэҕэ чугаһатар сыалтан бу онкологическай сулууспаны көмөнү чугаһатар сыалтан Центр амбулаторной онкологической помощи диэн 2019 сыллаахха дойду үрдүнэн тэрийбиттэрэ. Ол курдук биһиэхэ итинник 18 центрдары тэрийбиппит. Ол центрдар билигин туох да үрдээх үчүгэйдик үлэлии тураллар. Өссө саамай үчүгэйэ диэн ол ону ол ити центрдар үлэлэрин тупсаран биэрээрибит былырыын биһиги 25 сыллаахха январь ыйтан итинни бартан централизациялаабыт быппыт. Ол аата кинилэр бу центрдар биһиэхэ урут холоро районнай балыыһаҕа сыстар эбит буоллахтарына, билигин биһиэхэ онкологическай диспансерга сысталлар. Ол үчүгэй диэн биллэн турар, бастатан туран эминэн хааччыйыы тубуста уонна бу онкологическай центр кыаҕын, күүһүн толору үчүгэй оборудованиенан түргэнник дьоннору обследуйдаан быһаарынар сылтан тэриллибит итинник. Оттон Бүгүҥҥү күннээххэ онкологическай ыарыы бастакы сибикилэрэ диэн биллэн турар ханнык баҕар ыарыы сылаабайдааһын буолар, ыйааһыннары биричиинэтэ суох түһүү буолар, ханнык эрэ хантан эрэ хаан кэлиитэ буолар. Итинник буолар түгэнигэр ото биллэн турар дьоннор тутатына бырааска көрдөрүнүөхтэрин наада. Ити хаамай били пик заболеваемости диэн баар. Ол аата хаамай ыалдьар дьон ахсаана элбэх ити биэһиннэриттэн алтыоннартан үрдүк. Бу бүтэһик сылларга усунан дойду үрдүнэн үрдээх күүстээх хамсааһыннар буоллулар. Эрдэ диагностаан, эрдэ булар сыалтан. Итиннэ манна мин ааттыахпын баҕарам диспансеризация көмөтө, сэрэтии үлэ көмөтө ити барыта биллэн турар үрдээх түмүктээх уонна эппикки курдук скрининговай программалар диэн. Скрининговай программа диэн ол аата доруобай нэһилиэнньэ ортотугар барыларын куучча барыларын обследуйдааһын буолар бастаан анкетирование ону өйдөөх билиҥҥи программа талан ылар группа риска уонна ол дьоннору дириҥник обследуйдаан биһи диагнозтарын быһаарыахтаахпыт. Били кэтээн көрөөһүн эмиэ барар буллаадьыбыт. Биллэн турара. Надежда Юрьевна, Эйигиттэн бу онкопсихолог быһыытынан ыйытыахпын баҕарабын. Бу дьон маҥнай диагноһын билэн баран хайдах турукка киирэллэрий, онуоха дьэ туох норма буоларый холобура? Бастаан инник диагноһы истибит киһи биллэн туран улахан стресс испитигэр тоҕо диэтэххинэ ким да куһаҕаны кэтэспэт. Биһи бары үчүгэйгэ эрэнэбит, хаһан да ыалдьым уоҕа дии саныыбыт. Даже уруубут, ийэлэр, аҕалар, эбэлэр, эһэлэр ыалдьыбыт буоллахтарына, иһин биир миэхэ ол хайдах эрэ дьайыа уоҕа диэн бары эрэллээхпит испитигэр. Ол иһин ону истэн баран киһи шоктур. Бастакы реакцията шок. Шок кылгас реакция аҕыйах мүнүүтэттэн аҕыйах чааска дылы буолуон сөп. Киһи өйдөөбөт туох буолбутун, хайдах эрэ төбөҕө бэриллибит курдук состояние. Онтон итэҕэйбэт. Хуох хайда эрэ куһаҕан түүл быһыылаах. Мин билигин уһуктаннахпына туох да буолуо Хайдах мин оннук буолуохпунуй диэн итэҕэйбэт. Ол психикабыт биһини оннук харыстыыр. Эн оннук буолбатаххына барыта үчүгэй, туох да буолбатаҕын курдук ырыт диэбит курдук да иһигэр киһи бэйэтэ бэйэтигэр инник диэн сөп. Онтон хим биир өссө иккистэн баран анализ туттаран сөп өссө быһаарыллыбытын кэнниттэн онтон дьэ агрессия киирэр үһүс стадията. Онно киһи кыһыран барар, онно буруйдааҕа көчөн барар. Хайдах мин оннук буолбуппунуй? Ким буруйдааҕа? Конечно, бастакы очередь быраастары буруйдуон сөптө, быраастар көрбөтөхтөр диэн. Ну, куһаҕана диэн эппиттэрин курдук, искэн ыарыыта биллибэххэ ааһыан сөп. Киһи олох туга да ыалдьыбакка сылдьар. Уонна уже искэнэ улааттан аһара барбыт буолуон сөп оннук случайдар элбэхтэр. Но саамай куһаҕана киһи бэйэтэ бэйэтин буруйданнаҕына. Мин тугу эрэ сыыһа гыммыппын диэн. Но билиҥҥи үйэҕэ даже быраастар ким биир бу конкретно маннык причинаттан киһи ыалдьыбыт диэн эппэттэр. Причина элбэх. Да? И саамай куһаҕана ол буруйданааһын. Онтон ааһан ити үс стадияларга киһи күүһүн барытын барыыр уонна депрессияҕа киирэн хаалар да тугу да баҕарбат буолар туохтан да үөрбэт буолар уже олоҕор смысла суох буолан хаалар да мен вообще тоҕо олоробунуй наһаа маннык күүстээх ыарыы кыайан кыайыам суоҕа диэн санааҕа киириэн сөп ол кэнниттэн ити стадияны барытын ааһан баран дьэ принятиеҕа ылыныыга киирэр киһи Ылыныы диэн түһүмэҕэр тиийиэххэ диэри төһө кэм ааһарый Вообще норма даже туох диэххэ да хыл аҥаара хыл даже оннук да ити стадиялтан төттөрү таары киһи киирэр тахсар сылдьыан сөп принятиеҕа киирбит киһи хайдах биллэрий ол аата мин ыарыйдым Бу кыдьык мэлэх ыарыы тымныйыы курдук буолбатах, но мин маны кыайыахпын сөп, мин маны аһардыахпын сөп, мин быраастар тугу этэллэрин ылыныахпын наада, барытын ааһыахпын наада, эпэрээссийэ буоллун, химия буоллун, лучевой буоллун, тугу аныылларын барытын утарыласпакка ылынан, оҥорон, ону мин ааһарыахпын сөп, үтүөрүөхпүн сөп диэн санааҕа киирэр. Но куһаҕан реакциялар или мин хаамай куһаҕан мен саамай ыарыһах киһибин диэн или наоборот тохто буолбатаҕын курдук сылдьар ити икки крайность куһаҕан оттукку состояние ылынабын куһаҕанын ыараханын билэбин но аһардыам диэн эрэнэбин диэн оннук принятие состояние киириэххэ сөп Дьэ, оннук түгэҥҥэ холобура бу тулалыыр эйгэтэ чугас дьоно хайдах көмөлөһөллөрө наадалаай? Чугас дьоҥҥо, дьиэ кэргэнигэр, конечно, наһаа ыарахан түгэн. Даже хороҕор ыалдьар киһинтээҕэр ыараханнык ылыналлар да дьиэ кэргэннэ дьоно. Ону туох диэххэ сөбүй да, киһи барыта араас-араас, психиката араас. Ким эрэ стресска наоборот активнаһа үрдүүр. Кэпсэтиэн баҕарар, онно-манна сылдьыан баҕарар, туох элбэх-элбэх хамсааһын оҥорор. Сорох дьоннор наоборот стресскэ хабыллан хаалаллар. Уонна хайда эрэ маннык хамсаабат буолаллар, кэпсэппэт буолаллар, хабыллан хаалаллар. Ону киһиттэн көрөн оннук подход булуохха наада. Да? То есть хаҥарбат киһини хаҥардыахха наада. Аһара паникалыыр киһини уоскутуохха наада. Ол түгэнигэр биһи психологтар баалбыт. Элбэх психолог биһи как раз эмоциялыыр кытта үлэлиибит да. И онно кыбыстыбакка, куттаммакка, көрдүөххэ наада көмө. Любой киһиэхэ биһи любой стрессовое состояниеҕа көмөлөһүөхпүтүн сөп. И оннук биэриэхпитин сөп сүбэ, ама и семейная консультация даже бииргэ кэллэхтэринэ оннук ордук буолуоҕа. Онтон ити ханнык холобура. тылларынан диэҥҥэ эмиэ Капиталина Капитоновна Алексеева ыстатыйатын аахпытым. Онтон били ханнык тыллары хаҥарбат ордугуй диэн эмиэ түгэннэр бааллар эбит дии. Онно холобура эн туох дьэ маннык этиэххин сөбүй? Ну, эмиэ Надежда барыта үчүгэй буолуо, туох да буолбатаҕын курдук Сыһыаннаһар сыыһа буолла. Да, сыыһа. Тоҕо диэтэххинэ, кырдьык ыарахан киһи ну путь диэххэ да ити эпэрээссийэ химия хим биир сыл курдук киһи ити баттаҕын сүтэрэр да элбэх элбэх ыараханнары ааһар ол ону кыдьык хэпчики барыта аахайыма үчүгэй буолуо диэн оннук сыыһа но куттуур эмиэ сыыһа то есть куттаабакка ложный оннук эрэл биэрбэххэ оннук эмиэ оттутунан поддержкалыахха наада. Мин эйиэхэ тугу гыныахпын сөбүй диэн ыйытыахха сөп киһиттэн. Уонна олоххо баар ханнык көмөлөрү уонна холобура оҥоруохтарын сөбүй? Уонна Капиталина Капиталовна этэрин курдук, кыбыстыбакка дьонтон көмө көрдүөххэ наада, кэпсиэххэ наада, потому что үксэ дьоннор хабыллан хаалаллар уонна хайдах заразный чуть ли не венерический ыарыы курдук ылыналлар уонна кыбысталлар. Мин оннук ыарыйдым диэтэхпинэ, дьоннор сыһаннар как раз бүгүҥҥү күн уонна биһи манна олорорбут оннук түгэннэхтэрэ. Кыбыстымаҥ, куттанымаҥ, дьон билиэхтээх, өйдүөхтээх, истиэхтээх. Төһөннөх элбэхтик биһи ону кэпсиибит, онтон дьон сыһана онно уларыйыа диэн. Кистиир сыыһа дии. Кистиир сыыһа, да. Альберта Пудовна, түөкүннэн дьэ бу биһиэхэ баһалыста биллэн турар диэттилэр дии. Маҥнай диагнозкын билбит күҥҥүн биһини кытары үллэстиэн да. Ти мин диагнозпын сүүрбэ биир сыллаахха билбитим. Онно сөлөлүү сылдьар этим. Фтизиатрия коллективыгар. Онно биһиэхэ сыл аҥара буола-буола медосмотр бар билиһэлдик утары охсуһар институкка. Онно биһитини эмиэ бэрэбиэркэлииллэр, фылга түһэрэллэр. Оннукка көс көстүбүтэ. Оннук оннук үлэлииллэн, оннук бэрэбиэркэ аһылламмын, даже мин тугум үһүс стадия тиийэн хаалбыт этэ. Онно онно дьэ маҥнай ута киһи, конечно, наһаа туох уолуйар эбит. Наһаа куттанар, ыксыыр. Онно дьэ кимнээх уонна туох хайдах көмө буолбуттарай? Аан маҥнайгы бастакы көмөм диэн мин коллективым. Ол биһиэхэ радиологтар көрөн рентгеҥҥэ көрөн бараннар Лариса Петровна наһаа үчүгэйдик заведующая уоскуппута миигин уонна операбельная буолла барыта үчүгэй буолла Альберта Пудовна диэбитэ. Ол иһин мин Лариса Петровна инник диэбитин истэммин үс стадия буолла, если операбельная буолла, мин оччоҕуна үтүөрэбин, мин оччоҕуна барыта үчүгэйдик ааһыаҕа диэн хайдах эрэ бэйэбэр эрэл санаа үөскээбитэ. Этэргэ дылы эрэл кыыма умайбыта диэххэ сөп буоллаа дии. Уонна иккистэтэн туран мин дьүөгэлэрим мэлдьи аттыбар баар этилэр. Кинилэр миигин ол гынньаһыртахпына таһаараннар күүлэйдэтэллэр игин кэлэн дьиэбэр холобур ааммынан ньургуһун тыллыбытыгар кэлэн массыынанан таһаараннар ынньаппыттара куораттарыгар ол наһаа үчүгэй этэ уонна өссө эбэһээт мин оҕолорум кыыстаах уолум сиэттэрим уонна бииргэ төрөөбүттэрим бииргэ төрөөбүт балтыларым наһаа үчүгэйдик миигин билиҥҥээҥҥэ да өйдөөн өйөөн олоххо мэлэһэ сылдьаллар онон мин наһаа улахан махталлаахпын тулалыыр дьоммор бука барытыгар Уонна этиэхпин баҕарабын дьоҥҥо, бу маннык ыарыыттан куттанымаҥ, мин эмиэ куттанар этим, билигин барытын билэн бараммын, эһиэхэ бэйэм баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Холобур, рак буолбут буоллаххытына, яротка сүүрэн тиийиҥ олох. Ярот аанын аһаҕыт, онно аан аһатылаатын кытта туох баар үлэһит барыта эйигин илии үрдүгэр ылар. Гардеробка таҥаскын биэрэргиттэн, боксертан, ити охрана олорор киһиттэн аҕалан букка бары эйигин наһаа үчүгдүк көрсөллөр, эйиэхэ наһаа үчүгдүк сыһыаннаһаллар. Оттон быраастары, сиэстэрэлэри киһи этэ да барбат. Этэргэ дылы, это Бога нам даны люди. Онон мин наһаа махталлаахпын бэйэбин эмтиир быраастарбар, яроттарым быраастарыгар. Вот бэйэм учаастагым бырааһыгар Мария Дмитриевна Егороваҕа кини болҕомтолоох билигин плановое обследование иһин бара иһиллэр буоллаҕым дии. Онон кини плановое обследование бараары гыннаҕым аайы кини болҕомтото, кини миэхэ үчүгэй сыһыана, ити барыта миэхэ күүс-көмө буолар. уонна эрэлбин өссө үрдэтэн күүһүрдэн биэрэр. Вот. Инньэ диэн этиэхпин баҕарабын мин бэйэм курдук ыалдьыбыт дьоннорго уонна хаҥа да ыалдьыбыт дьоннорго олох куттанымаҥ. Рак били Капиталина Капитоновна этэригэр дылы приговор буолбатах. Даже биһиэхэ бу антиракка туохпутугар наһаа үчүгэй кинигэ таххан турар Капиталина Капитоновна көҕүлээһининэн «Все лучшее впереди» диэн. Вот, онно кэлэммит биһи бу антиракка ыһылламмыт. Хаһан да уруһуйдаабатах дьоннор киистэни тутаммыт уруһуйдаатыбыт. Хаһан да улахан үчүгэй симфоническай музыкалар истибэтэх дьоннор филармония концерын олоххо түппэппит. Мэлдьи биһиэхэ филармония билигин как бы партнер курдук мэлдьи пригласительнай биэрэр. Лепка диэн тугун билбэтэх дьоннорбут наһаа үчүгэй чороон оҥоһуннубут, наһаа үчүгэй туох көмүлүөк оһох оҥоһуннубут бу лепка көмөтүнэн игин. Онон манна кэлэммин өссө мин антиракка нууччалыттахха нет худа без добра диэбиккэ дылы. Элбэҕи биллим, элбэххэ үөрэнним. Вот, онон бу антиракка баара биһиэхэ олус көмөлөөх, олус туһалаах. Инникитин даҕаны бу антиракпыт баар буолан биһигини мэлдьи өйү хүндэрэ буолар диэн баҕа санаалаахпын. Тэнник. Махтал, наша дэгеттиң дии. Күндү көрөөччүлэрбит, онон дьэ бүгүн бу олунньу түөрт күнүгэр искини утары охсуһар күҥҥэ анаан сэһэргэһэ олоробут. Онон тахас биирдиибит, биһиги бу ыарыыны сэрэтэр туһугар диспансеризацияҕа сырытан да саалаатахпытына олус улахан уонна элбэх дьыаланы оҥоробут. Уонна билэн турар онкопоиск саха.рф сайтка эмиэ баар анкеталары киирэн толордоххо бэйэ туһугар олус элбэх кыһамньы буоларын өрүү өйдүөҕүҥ уонна ханыһыдьааҥ. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнтэн салгыахпыт, уонна биэриибит ортотугар бүтэһигэр эмиэ олус элбэх кэрэхсэнэр атын тиэмэлэр баар буолуохтара. Онон биһигинниин бииргэ буоларын. Эһиги доруобуйа таһаарта салҕанар. Бүгүн бу искэни утары охсуһар нэдиэлэҕэ анаан кэпсэтэ олоробут. Бу нэдиэлэ кутталлаах сыыппаралар туһунан буолбатах. Бу нэдиэлэ доруобуйаны харыстыыр хас биирдиибит судургу хардыыларын туһунан буолар. Альберта Пудовна, ити тохтобулга барахпыт иннинэ антирак хамсааһын туһунан сэһэргээн испитиҥ дии. Ону баһасы салгаар дьэ төһөҕөтүй хас киһи баарый, хайдах уоннаттан туох тэрээһиннэри тэрийэҕитий? Антирак бу туга тэрийээччитэ Капиталина Капитоновна диэн эппиппит уонна координатор Кларк Екатерина диэн бар уонна сайтаахпыт ол сайка барыта бар барыта телефоннара гиннэрэ биһи билигин элбэх буолан занимайся гынабыт да тохрохторбут ыалдьаллар игиннииллэр онон туохха хорох туохтарга хүрбэлиигин дьону ылаллар оннук хеттон сүүсчэкэ киһи баара буолуо омуннаабакка эттэххэ онон мин этиэхпин баҕарабын хаҥа ыалдьыбыт дьоннор иһи бу рак ыарыыттан куттанымаҥ уолуйан хаалаҥҥыт сорҕаҥҥа тэлэххэ сытымаҥ Маны антиракка кэлиҥ, барыта эһи курдук дьоннор сылдьабыт. Биһи эмиэ эһи курдук баттахпыт түһэн, билигин хос үүнэн бу прическа бөҕө буолан олоробут. Эһиги эмиэнник буолуоххут. Онон куттаммакка антиракка кэлиҥ. Манна барыта лепка бар, рисование бар, тугу музыкаҕа концертка сылдьабыт, босхо билеттэри биэрэллэр биһиэхэ. Психолог беседата бар. Надежда Юрьевна биһиэхэ наһаа үчүгэй оонньуулары ыыттар. Биһи ким Катерина халайыытынан походка барабыт, муус устуутун көрөбүт. Уонна наһаа үчүгэй тикэнники ыытар туохтара хоно сытаммыт Ретрит. Ретрит диэн туох буолбут ыты мероприятие наһаа үчүгэй этэ. Онно Надежда Юрьевна биһини наһаа үчүгэйдик үөрэттэн, көрдөрөн барытын. Киһи итинник бэйэтин курдук дьоҥҥо сыллара олус наадалаах. Бу бэйэтин бэйэҥ бэйэҥ курдук дьоннорго олох ааҕыс буолаҕын. Бэйэҥ кэпсэтэҕин, онно дьэ бэйэҕэ тыарыгыт хас биирдии киһи бэйэтин туһунан кэпсэтэр. Уонна этиэхпин баҕарабын, бу ыарыыга ыалдьыбыккытын билбит буоллаххытына, Дьокуускай куораттан атын сирдэргэ, балыыһаларга, институттарга бара сатаамаҥ. Мин бу ыалдьыбыт киһи быһыытынан этэбин, рак ыарыы эмтээһинэ методиката барыта биир. Ханна атын сиргэ туох да атын эмтээбэттэр. Как говорится, дома родные стены помогают. Онон биһи яроттарбытын мин быраастарбар наһаа эрэнэбин. Федосия Гаврильевна олох эрэллээхпин, олох быраастарбын барыларын наһаа таптыыбын, наһаа бастыыбын, наһаа ытыктыыбын уонна эрэлим наһаа улахан кинилэргэ. Махтанабыт. Федосия уонатан биллэн турар күн бүгүн бу хас биирдии киһи бу биһи кэпсэтиибитин истэ олорон ханнык хардыылартан дьэ саҕалыан сөбүй? Ити вопрос хас биирдии киһини долгутар. Онуттан маннык оруобуна чопчу, маннык гыныҥ, оннук гыныҥ диэн суох. Холобура, ити ыарыыга ким баҕар ыалдьыан сөп. Эппитим курдук, хаастаах дьоннор ордук ыалдьаллар. Ол иһин бастатан туран, оттон хэритии үлэтэ буоллаҕа ити. Ити хэритии үлэтэ үрдээх оруоллаах дии саныыбын. Холобура, ити наука да этэринэн, үөрэх этэринэн, түр дьон бырыһыан онкологическай ыарыы куһаҕан дьаллыктан буолар. Ол аата табах тардыытыттан, арыы иһииттэн, режими тутуспат буолууттан, аҕыйахтык хамсаныыттан ити барыта элбэх баҕайы фактордартан тутулуктаах эбит. Онон буллаан оттон бу түгэнинэн туһанан этиэхпин баҕарабын эдэр дьоннор курдук холоро билигин куһаан дьаллыкка олох чугаһаамыахха наада уһуннук сүүстэн таххаһыл олорор сыалтан Холоро биһиги хаастыылаах дьоннор холоро ким эмит оннук гынар буоллаҕына, онтон босхолоно сатыахха наада. Холобура бачча үчүгэй үйэ кэлбитин кэннэ, бачча үчүгэй ити үрдээх оруоллаах. Ол онкология эрэ ыарыыта буотах, сүрэх ыарыыта барыта барыта внешне ити причина диэбит курдук барыта ити куһаан дьаллыктан буолар. Сөп. Онон буоллаҕына итиннэ холобура биһиги үрдээх улахан болҕомтобутун уурабыт уонна государство даҕаны итиннэ үрдээҕин кыһаллар, онон өйдөтүү, сэрэтии үлэтин ыытар. Иккис курдук биллэн турар бэйэ доруобуйатын көрүнүөххэ наада ити элбэх диспансеризация ыыталлар, медосмотр ыыталлар, дни открытых дверей барыта билигин Манна диэн эттэххэ поликлиникалар хаһааҥҥытааҕар да күүстээхтик уонна үчүгэйдик үлэлииллэр. Ону холобура ыҥырдылар даҕаны баран, барыта билигин уочарат игин диэн суох барыта этиллибит кэмҥэ барар. Ото биллэн туран кыра итэҕэстэр быһаҕастар бааллар. Ол олох буоллаа дьэ олох буолан хайдаҕын тоһуох буолуой. Онон буоллаҕына бастатан туран ити диспансеризацияны эрдэттэн көрдөрүнүүнү тутуһуохха наада. Оннуттан биллэн турар киһи бэйэтиттэн киһи доруобуйата бэйэтиттэн тутулуктаах дьиҥинэн Ону билиэхэ эрэ сыыһа өйдөбүл баар, быраастар көмөлөһүөхтээхтэр, быраастар быраастар үлэлэрэ буоллаҕа ити. Кинилэр эмиэ дьоннор, онон буоллаҕына холоро дьоҥҥо итинник диэн холоро биһи куруук этэ сатыыбыт. Үһүс курдук отто биллэн турар өскөтүн туох эмит уорбалаатахтарына, куһаҕан ыарыыны эттэхтэринэ олох куттанымыахха наада. Ити бүгүн бу биһиги студия ыалдьыттара наһаа үчүгэйдик аһаҕастык эттилэр. Олох киһи чахчы баара этэллэр сөп. Онон медицина наһаа хайынна. Онон ханнык баҕар ыарыыга ол раковай ыарыы буотах буолаатын сүрэххэ даҕаны атын ыарыы ыарыыларга билигин сүрдээҕин медицина хайынна. Оту итинник тутустахха оттон бэйэни көрүнэ сырыттахха уонна киһи бэйэтин организмын киһиттэн ордук ким да билбэт. Бырааһыҥ билбэт буоллаа дьэ онон ити итинник диэн этиэхпин баҕарабын. Надежда Юрьевна, инне ханаҕын үлэһинэр. Биһи бу биирдэ бэриллибит олохпутугар дьоллоох буола кэлбиппит. Уонна бу эппиттэрин курдук киһи доруобуйата бэйэтиттэн эрэ тутулуктаах. Бэйэн бэйэҕэр сыһаҥҥыттан, бэйэн бэйэҕэр эрэлгиттэн, дьолу уонна олоҕу хайдах эн ылынаргыттан, сыһаннаргыттан. Уонна бэйэҕитигэр эрэллээх буолуҥ. Уонна биһи бу антирак проекпытыгар Кыдьык ыарыы туһунан олох кэпсэппэппит да, наоборот биһи олох туһунан кэпсэтэбит. Олоххо туох кэрэ баарын кэпсэтэбит. Хайдах биһи дьоллоох буолуохпутун, туохтан үөрүөхпүтүн бу Альберта эппитин курдук куһаҕан үчүгэйдээх диэн ити ыарыы киһиэхэ кэллэҕинэ көрдөрөр. Эн олоххор вообще дьоллооххун дуһуохту, эн тугунан олороҕунуй, да, туохтан эн үчүгэй позитивный эмоция ылаҕыный диэн. Уонна онтукайгыттан иһи көрүнүөхтээххит, олоххутугар элбэҕи үөрэниэхтээххит, ситиһиэхтээххит, бэйэҕитигэр үчүгэйдик сыһыанныахтааххыт, дьиэ кэргэҥҥитигэр таптал, үтүө баар буоллаҕына, киһи иммунитета күүстээх буолар, дьоллоох киһиэхэ. Ол иһин киһиэхэ барытыгар баҕарыам этэ дьоллоох буоларгытын уонна олоххутун оннук дьоллоох оҥосторгутугар. Альберта Пудовна? Мин бастатан туран этиэхпин баҕарабын бу этиилэргэ барытыгар кыттыһан тураммын. Бэйэҕитин харыстааҥ, үчүгэйдик сыһыаннаһыҥ бэйэ-бэйэҕитигэр. Ыарырбыт да буоллаххытына олоххуттанымаҥ, олох биһини эмтиэхтэрэ. Бу рак ыарыы эмтэниллэр ыарыы. Онон хаһан баар кытаанах санаалаах буолуохха наада, паника, паникалама, паникалыах хуохха наада уонна үчүгэй кытаанах санааны ылынан баран мин бу ыарыыны кыайабын, миэхэ көмөлөһөллөр, миэхэ дьоннорум бааллар, аттыбар быраастарым, оҕолорум диэн эрэнэн баран онон ыарыыны турах буоллахпыт дии. Оннук. Ытыктабыллаах ыалдьыттарбыт бүгүн кэлэн биһиэхэ олус аһаҕастык, истиҥник сэһэргээбиккитигэр махтанабыт. Көрөөччүлэрбит бэйэлэригэр туһалаах, сыаналаах сүбэлэри ылбыттара буолуо диэн эрэнэбит. Онтон этэҥҥэ буолууну көрсөххө диэри диибит. Көрсөххө диэри. Олунньу түөрт күнэ бэйэҕэ уонна тулалыыр дьоҥҥо болҕомто, үтүө сыһыан уонна өйөбүл, көмө баарын өссө төгүл санатар күн. Онуоха дьэ бу дьон кыһалҕатын өйдөөн, көннөрү аттыгар даҕаны баар буолар олус улахан суолталаах. Биэриибит салҕанар. Общественное движение «Антирак. Поддержка выживших» объединяет людей, переживших рак и их родных. Наши волонтеры организуют встречи и беседы со специалистами для непосредственной помощи улучшения психического состояния и эмоциональной поддержки больных и их близких, которые страдают не меньше, чем сами больные. Главное в это время – не оставаться один на один с коварной болезнью и замыкаться в себе. Наоборот, надо общаться, делиться своими тревогами, встречаться. Мы вместе поможем друг другу в излечении и реабилитации после лечения. Пора объединяться. Вместе мы сильнее, и нам легче победить недуг. Подробности на сайте antirak-ekt.ru Бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн бу Амма улууһугар уһуннук күүтүллүбүт, дьон-сэргэ уһуннук күүппүт поликлиникаларын дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирбитинэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуҥ. Баҕа санаабыт туолан, бүгүн биһиги бу поликлиникабыт уораҕайын арыйар күммүтүнэн итик истинник эҕэрдибин көҥүллээх. Бу эндоскопическай видеостойка онкологияны иһин буларга быдан төлөн буолар. УЗИ кабинета бу экспертного класса. Биһиги билигин патологияны начаас куораттартан итэҕэй олох булабыт. Сабыс саҥа, сып-сылаас, мебель бөҕөтө, оборудование бөҕөтө кэлбит. Киэҥ-куоҥ, стационар чугас, УЗИ барыта баар, анализ барыта биир сиргэ кэлэн туттараҕын. Эйгэ доруобуйа таһарда салҕанар. Эмтэр хардарыта дьайсыылара, бааттар, витаминнэр туһунан биһиэхэ предиктивнай медицина уонна биоинформатика киинин быраастара дьэ бу олус сонун уонна үгүс дьону кэрэхсэтэр, умсугутар тиэмэҕэ сэһэргии кэллилэр. Кинилэри билиһиннэрэбин. Александра Степановна Асекритова, гастроэнтеролог быраас, медицина наукатын кандидата, ХИФУ мединститутун доцена, үһүс нөмердээх республикатааҕы клиническэй балыыһа Предиктивнай медицина уонна биоинформатика киинин сэбиэдиссэйэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна Татьяна Евгеньевна Татаринова, үһүс нөмердээх республикатааҕы клиническэй балыыһа предиктивнай медицина уонна биоинформатика киинин клиническэй фармаколога. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Александра Степановна дьаттан наһаа киэҥ уонна туох тиэмэ дии, умсугутуулаах тиэмэ. Эмтэр хардарыта дьайсыылары диэн тугуй, ол хайдах буоларый? Уопсай тылларынан. Отон кырдьык ити этиллибитин курдук наһаа киэҥ тема, мына киһи кылгатан кэпсээтэхэ холобура да эмтэр дьайсыылара холобура киһи би икки эми иһэр буоллаҕына эбэтэр онтон элбэх эми иһэр буоллаҕына уонна бу туох эрэ эми кытта ас аһыыр да холобура эбэтэр туох эрэ атын утах иһэр, оттору иһэр игин буоллаҕына, бу эккэ-сииҥҥэ хайдах дьайара ити эмтэр дьайыылара диэн буолар буоллаа дии. Холобура, туохтаан көрдөххө да, холобура, ну, представьте диэбит курдук да, аха, бу киһи, бу эмтэр киһи организмыгар строителлэр курдук да. Холобура, кинилэр иккиэн бииргэ үлэлииллэр, ону хайата эрэ күүскэ үлэлиир. Холобура, или биирэ бииригэр мэһэйдиир, да, оччоҕуна бу биир эмэ олох үлэлээбэт буолан хаалар, эбэтэр күүскэ наоборот киһи организмыгар куһаҕан куһаҕаннык дьайыан сөп буоллаа дии. Ону итинник лекарственное взаимодействие диэн биһи үөрэтэбит да холобура наука улаханнык чинчийэн көрөр буоллаа дии. Холобура ити этиэхпин баарым, холобура антибиотиктар уонна противозачаточный таблетканы иһистэххинэ холобура противозачаточное действиета элбэх буолан хаалын сөп. Ону холобура ити ханнык диагнозтардаах дьоҥҥо ханнык түгэннэргэ дьэ ордук саамай сэрэхтээх буолларынан өрүһэр этэҕиний? Татьяна Евгеньевна хитэрэн биэрэр буолуо дьаһаныгын. Мин кыратык хитириэм. Билиҥҥи кэмҥэ нэһилиэнньэ эми туттара олус элбэх курдук. Араас ааттаах, араас составтаах битэмииннэр, эмтэр, араас сыаналаахтар. Онно датан көрүҥнээх эмтиэкэлэнэр средстволар аптека вообще ыллаталлар дии. Онно интернети көрдөххө ханнык баҕарар информация булуохха сөп. Онно аныгы дьон куруук занятойдар, поликлиникаҕа барар бириэмэлэрэ суох буолан иһэр, ону бэйэлэрэ эмтэнэллэр. Холобура, түгэннэр бааллар. Онно холобура дьон мын төбөҕө тырыйдаҕына ханнык эрэ эмиһэҕэтти. Онтон ол же күн тоҥон баран ханнары ыарыйдым диэн санаан баран противируснай эбэтэр маннык терафлю игин оннук порошоктар бааллар батта ону истэхтэринэ уонна киэһэтигэр ол же киэһэтигэр холлор постоянно эмтиргитин иһэххитти давление утары эбэтэр сахарный диабет утары ол хас биирдии түгэҥҥэ хайдара маннык хөпкө гыммыт курдуккун. Гынан баран оннук эм иһэр хатаммат. Тоҕо диэтэргин барыта маннык эмиэ взаимодействие. Туох бар эм препарат барыта быраас анабылынан эрэ булуохтаах. Быраастан сүбэлэтэн эрэ баран иһиллиэхтээх. Буккуйуу, бэйэм тэнии олус улахан охсулаах булар булайдар уйаҕа дии. Онтон холобура тиэм Чэ, аһы кытары эмиэ ити эм хөпсөспөт буолута эмиэ баар эбит дии. Инньэ холобура эн туга эбэн этиэҥ этэй? Оттон холобура маннык статиннар дии билигин холестерины түһэрэр эмтэри элбэх киһи иһэр да холобура саастаах ийэлэрбит аҕаларбыт иһэллэр да онно холобура грейпфрутовай суолу кытта олох иһиллиэ суохтаах потому что бу статины кытта истэхтэринэ кинилэр Статины уонна грейпфрутовай сок истэхтэринэ статин концентрацията киһи этигэр-сиинигэр үрдүүр. Оччоҕуна кини побочное действиета да, холобура, киһиэхэ куһаҕаннык дьайыыта элбиир. Холобура, ол курдук статиннар быарга да, эбэтэр быччыҥҥар, холобура, куһаҕан буолуохтарын сөп. Чопчу итэрэ суокка дуо, эбэтэр холобура барыта цитрусовай барытаны сыһыннах диэххэ Цитрусовайдар эмиэ сыһыннахтар. Онно грейпфрутовай самый үрдүк диэн инник көрдөрүллүбүт чинчийиилэр бааллар. Иммунитетка им популярный диэн иһэллэр ди. Грейпфрутовый сок. Төттөрү обли кыдьык чахчы куһааны оҥоруохха эбэбитчи. Онтон були эми элбэҕи иһэр хим бир холобура ити та химический составтаахтар буоллаа дибит да онтон барыта туохар быргар бүргэр куһаҕаннык дьайыан сөп. Онтон онно биһиги холобура ыарыһахтар да дьоннор бааттар кытта иһэллэр. Эмп уонна баат. Бу хайдах действуйдуурун билбэппит. Да? Холобура элбэх ингредиеннаах бааттары кытта хас төһө кээмэйдээҕин билбэккэ эрэ да бу хроническай ыарыылаах киһи эмп иһэ сылдьан баады кытта тэҥҥэ иһэрин быраастан сүбэлэтэн баран биирдэ иһиэн наада. Холобура, кини бу баат хайдах организмҥа действуйдуурун билбэккэ сылдьаммыт, холобура, биһи барытын тэҥҥэ иһэр олох көҥүллэммэт. Бэйэбитигэр куһаҕаны оҥоробут. Ону өйдүөхпүтүн наада. Итини өйдүөхпүтүн наада, холобура. Олох чахчы кыдьык ити туох да сүбэтэ уох инник ыллын да иһэн киирэн барааһын олох охсуут улахан буллаадьыбыт да булгуччу олох сүбэлэтэр ордук буоллаҕа дии. Холобура били ханнык эрэ минерал, ханнык эрэ витамин тиийбэт дии үлүһүйүүн эмиэ. Баар сол дебит да, хомойуох иһин. Аха, итинник бар, аха, бэрээдэгэ суох иһээ. Бэрээдэгэ суох. Суох иһээһин бар. Онно элбэх ол ата үчүгэй диэн буолбатах. Холобура, аха, бу иһэр буоллаххына биирдии эминэн. Күндү көрөччүлэрбит, биһиги билигин тохтобулга барабыт, ол кэннэ салгыахпыт. Биһинин бирге болар. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Биһиги салгыы бу эмтэр хардарыта дьайсыылара диэн туһунан кэпсэтэлэробут. Бу уонна биллэн турар бэйэ эмтэнии сүрүн кутталлара диэҥэ биһиэхэ сүбэлии сэһэргии олороллор. Предиктивная медицина уонна биоинформатика киинин быраастара. Александр Степановна, ити эттиҥ дии тохтобулга барыаханньына ити бааттар тустарынан эттиҥ, бэйэм тини кутталлааҕын туһунан эттигит. Онто ити бу биһиги уһун кыһыннаах буоламмыт, холобура, элбэх минерал, витамин да тиийбэт буолан, били эбиниэхпитин баҕарабыт, били аһылыктан хитэ албат буоллахпытына диэн хэп. Инньэ холобура эһиги туох диэн санаалааххытый, туох диэн сүбэлиэтигитий? Ата ити эппитим курдук да элбэх элбэх ол ата үчүгэй диэн буолбатах диэн этиэхпин баҕарабын дии. Холобура биһи эбии аһылык да ити бааттары точнее да ону иһэбит кырдьык оннук иһэбит те холобура биһиэхэ хаха эригэр холобура күммүт тиийбэт да кыһыммыт уһун тымныы да онно биһиги анализ туттарыахпытын сөп да холобура витамин Д-га билигин анализтары барытын оҥороллор да эн эккэр-сиҥҥэр төһө концентрациялааҕын быһаарабыт да онно өссө генетическай анализ оҥоробут да холобура хайдах бу витамин Д истэххинэ эйиэхэ хайдах дьайарын туһунан эйиэхэ усваивайсы гынар да суохтуу диэн оннук анализтар эмиэ бааллар. Оччоҕуна хас биирдии киһиэхэ маннык бу ханнык эрэ витамин холобура толору дьайбат эмиэ буолуон сөп да? Оннук да? Холобура биир киһиэхэ сөп түбэһэр доза бу иккис киһиэхэ олох сөп түбэспэт. Буолуон сөп. Буолуон сөп. Холобура генетическэй эмиэ баар итинник полиморфизмнар да. Ол иһин анализкытын туттараргыт ордук диэн этиэхпин сүбэлиэхпин баҕарабын сөп. Витамин Д-га билигин элбэх балыһа анализ ылар да лабораториялар ылаллар, туттараллар. Ону дозировкатын быраас көрөн назначайдыахтаах. Холобура элбэх диэн өссө билбэтэбин диирим да элбэх диэн үчүгэй буолбатах холобура һэ. Уонна биһиэхэ саха сиригэр магний холобура магний бу саха сиригэр түргэнник расходуйса гынар һэп. Тымныы киһи тымныыга холобура физическэй нагрузкалаах буоллаххына стресска эгин ити түргэнник расходуйса гынар сөп. Ол иһин магнийбит эмиэ тиийбэт буолуон сөп. Хэп, онтон барыгытыгар тиийбэттэн эппэппин. Анализкатын туттарыаххытын наада да. Селен эмиэ оннук курдук буолуон сөп холобура хэп. Ити щитовидкаҕа наадалаах витаминнэр. Онон анализкатын туттаран бараҥҥыт иһэр буолун уонна холобура баат иһэр буоллаххыта витамин иһэр буоллаххыта биирдии ингредиеннаах бааттар ылаҥҥыт иһин диэн сүбэлиэхпин баҕарабын. Холобура элбэх ингредиеннаах буоллаҕына кээмэйэ төһөтө биллибэт буоллаҕына холобура да киһи хайдах иһэрэ бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар хайдах дьайсалларын билбэккэ эрэ иһэр олох кутталлаах. Татьяна Евгеньевна инне дьэбээн эмиэ санааҕын эбэн этэр пожалуйста. Мин кыратык самолечение туһунан этиэхпин баҕарабын. Статистика этэринэн госпитализация хэттэ бырыһыныгар диэри барыта самолечениены кытта эбэстээх. Ол курдук үс хаамай тарҕаммыт биһи эмтэнэрбитигэр тарҕаммыт сыыһаны этиэх барам. Бастакыннан эмтиэкэттэн ылыллыбыт буккаас диэн буолар. Ол аптека тиэммит дьон араас эми атын-атын симптомнартан ылар. Холобура тымныйыы утары эмтэр үксүн парацетамоллаах буолаллар. Ону икки эми иһэн баран двойной доза болар буолла, дьыбат да быарга эмиэ охсуу болар. Эбэтэр бу саамай биллэр ыарыыны намтатар уонна температураны түһэрэр эмтэр нурофен, аспирин уонна да атыттар хаан убатар эми кытта холбостохторуна хаан барыытын кутталын үрдэтэр. Үрдэтэн биэрэр диэн. Уонна иккис туох сыыһа от. От эмиэ хайыр дьайар эм дьайыытыгар эм дьайыытын уларытар. Ол иһин оту эмиэ маннык айылҕаттан кэлбит куттала суох диэн санаамаҥ. Ол сыыһа өйдөбүл. Ситинне билиҥҥит саҥа сокуон таҕыста дии. Федеральный закон 150 диэн. Ол закон буллаҕына билигин эти баат ингредиеннара, холобура да, эти фитотерапия да, холобура барыта прозрачный, ну, дьэҥкир буолуохтарын наада да, холобура информацията да. Онно дозировката хайаан да оһоруллуохтаах, онно эмп буолбатах диэн этии хайаан да баар буолуохтаах. Эп да холобура бу бааттар эмкэ киирбэттэр дии тоҕо эрэ да. Тоҕо? Тоҕо диэтэргэр кинилэр ыарыыны эмтээбэттэр. Кинилэр тугу эрэ дефицит буолбутун ону холобура толорон биэрэллэр да киһиэхэ холобура ханнык эрэ били минерал оннук маннык витамин тиийбэтин толорон биэрэллэр. Онно этин сиинин үчүгэйдик үлэлииригэр өйөбүл буолаллар. Холобура да, кинилэр ыарыылаах буоллаххына, эйигин ыарыыны эмтээбэттэр. Аха, доказательнай базата суохтар. Аха, үчүгэйдик чинчийиллибэтэх буолаллар, эбэтэр холобура, ну, үчүгэйдик эмтээбэт буоллахтара диэбэт да, эмтээбэт буоланнар кинилэр именно эмкэ киирбэттэр. Оннук. Ону өйдүөххэ наада. Ону өйдүөххэ наада. Онтон биһи кырдьык оттору эмиэ үлүһүйэбит, хагалар буолар быһыытынан иһэбит, кистэлэҥ буолбатах ти. Чай да иһэбит, холобура оттору да. Ону эмиэ олох кырдьык хэрэниэххэ наада. Эн киһи хроническай ыарыылаах буоллаҕына олох хэрэнэн иһиэн наада итинниги. От биһиэхэ үүнэр оттор били кылгас баҕайы хайыннаахпыт, ол иһин ынырык күстээхтэр. Ол иһин олох элбэҕи элбэҕи буккуйбакка эрэ биири эрэ иһиэххэ сөп холобура да уонна хайаан даҕаны бэйэҕит эмтэнэр бырааскытыгар хайаан да этиэххитин наада. Бу маннык от иһэбит игин диэн да. Аны киһи эмиэ туох баар оту киһи билбэт холобура быраас тем более билбэт сөп да бириэмэтэ кылгас буоллаа дии. Ону көрөн холобура кини маннык свойстволаах иннин Һин бир бэйэм билэҕин буллаа дии холобура от иһэр киһи. Ону оннук иһэбин манны бу эмпин кытта иһэбин оччоҕуна хайдах буолуон сөбүй диэн инник бырааскыттан сүбэлэттэриэххэ наада. Олох бобобун диэн буолбатах, конечно. Киһи бэйэтэ быһаарар буоллаа дии. Упсарантан эппиэтинэстээх бу эмтэри даҕаны, бааттары даҕаны, битэмииннэри даҕаны иһэргэ уопсайынан даҕаны били эппиэтинэстээх уонна били научнай сыһыаны сүбэлиир буолах эттиэхтибит да. Оннук. Бэрэбиэркэлэммит, медицина өттүттэн бигэргэммит, дакаастаммыт. Чииллибит. Ас өттүттэн эмиэ эбиэх маҕарабын. Үһүс туохпут сыыһабыт аһылык кытта улаханнык дьон наадыйбат дии. Хайдар оннук улахаҥҥа уурбат курдукпут дии. Улаханнык уурбат курдук. Онна ити холобура үүтү кытта элбэх эм иһиллибэт, иһиллэрэ хатаммат. Тоҕо диэтэргин Үүккэ баар белок казеин диэн куртахха киирэн казеинат кальций диэн осадокка түһэр. Ол осадокпыт антибиотига или атын эми кытта холбоһон уже салгыы антибиотик иҥэринэн кыайан тохтотор. Антибиотик дозата тиийбэт буолар, эмтэнэрбит көдьүүһэ болар. Эбэтэр бу араас копченостар, сыырдар, уонна атын ферментированный улахан ферменнах продукталар. Холобура, закваска оҥоһуллубут хлеб, даҕаны разливной пиво, кыһыл аргы да буоллун да, ити астары сиэбэри антидепрессаннар хайыыллар. Антидепрессан дьайыыта уларыйар. Ити ник аһаабат буолуохха наада. Депрессаннаах буоллаххына. Уонна чай эмиэ Александр Степановна эппитин курдук эмиэ эм дьайыытын уларытар. Арыгы үксүн эм дьайыытын күүһүрдэр. Үлэн сэрэнэн вообще Эм пиһэр кэмгэ арыгы ханада дигин да. Ол булар хамай Бүгүн кэлэн дьэ бу олох киһи кэпсэ-кэпсэ олоруон сөп курдук тиэмэтэбит. Онтон кэлэр да биирилэрбитигэр баһаалыста кэлэҥҥит биһиэхэ өссө сэһэргиир булаарыҥ. Үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт, онто көрсөххө диэри. Махтал. Эйгэ доруобуйа таһаарда салҕанар. Кырачааннары күн сирин көрдөрөн, ытык идэ, удьуор эмчит, биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун киин балыыһатын гинекологическай отделениетын сэбиэдиссэйэ, үрдүк категориялаах акушер-гинеколог быраас, Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйатын харыстабылын туйгуна Светлана Константиновна Ильина ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Светлана Константиновна, эн бу удьуор эмчит дьиэ кэргэнтэн төрүттээххин билэбит. Эбээҥ, ийэҥ эмиэ акушер-гинекологтар дии. Баһаалыста дьэ биһиэхэ сэһэргээр бу олус бэйэн уже номнуо үйэ чиэппэрэ кэриҥэ эмиэ быраас акушер-гинеколог була сылдьаҕын. Онтон үгүс дьиэ кэргэҥҥэ чахчы бу кырачаан киһи кэлэригэр, бу дьиэ кэргэҥҥэ дьол уйаланарыгар бэйэн да төһүү буолар киһи буоллаҕын дьыбыт да. Онуоха дьэ олус баай, киэҥ, дириҥ билиилээххин, опыттааххын, ону бүгүн биһиэхэ бу бэйэн санааларгын үллэстэ кэлбиккэр махтанабыт. Баһаал сири биһиэхэ сэһэргээрэ. Хайдах дьэ тэрийэҕитий бу үлэҕитэ хамнаскытын ийэ булаары сылдьар дьахталларга болҕомтону хайдах уураҕыный? Мин эбээм Егорова Анисия Федоровна олох всю жизнь майытааҕар домҥа акушерканан үлээбитэ. Онтон кини үлээбитэрин саҕана ийэм Элина Зинаида Михайловна кэлэн акушер-гинекологынан үлээбитэ. Онтон мамам тэрин саҕана мин 2002 сыллаахтан майытааҕар домҥа гинекологияҕа акушер-гинекологынан үлэлии сылдьабын. Ону хайыыбыт 2025 сыллаахха биһиэхэ декабрь ыйга Мэҥэ Хаҥаласка здравоохранение тэриллибитэ 125 сылын бэлиэтээбиппит. Ол чэрчитинэн үлэлии сылдьар гинекология отделение мин ийэм аатынан Ильина Зинаида Михайловна аатынан диэн буолбута. Роддому буллаҕына эмиэ убаастанар биир бырааспыт Яковлева Любовь Васильевна аатынан буолбута. Женская консультациябыт Григорьев Егор Дмитриевич аатынан буолбута. Бу өр сылларга эмиэ Мэҥэ Хаҥаласка чүөчэлэргэ инник наһаа көмөлөспүт дьоннору инник туохтара ааттара үйэтитиллибит олох наһаа үчүгэй олох өбүгэлэрбинэн олох киэн туттабын. Оннук бааллаа дии. Уонна маннык диэн киһи олох дууһата тугу баҕарарынан үөрэниэхтээхпит дии саныыбын. Бастаан хайаабытым дии арай ээ мин сүтүккэ киирбэппин да киирбэппин наар химиям үсүгүн дии киирбэппин да киирбэппин онтон чөнчөбо мет училище дии киирдим андан чаас киирдим акушерка киэни үөрнүм тэрдим Үллиһитибин унан ха олох ханым эх маны тиһаныбын чэ ничего бэйэбин уоскутабын мин эбээ курдук акушеркалым диибин анасаам тедииле ханнер олох испэр испэр наһаам сыырабын бу хайа дьоллоохтор мен сетукка үөрэнэллэрий дии диибин олох наһаа баҕарар этим онтон дьэ баҕам хоту киирбитим уна аштыммытым да аштыммытым уонна оҕолор билэллэрин ханна билиэм хуоҕа дии дии олох үөрэнэр аай этим аштынабын да аштынабын олох үлэбин билин даҕаны олох наһаа хайыбын наһаа сөбүлүүбүн Наһаа үчүгэй чахчы буолуох кырачааны күн сирин көрдөрөр саҕа били ытык идэ буолар буоллаайыбыт Уна биһиэхэ олох төһүү күүс буолар ити туох маршрутизация диэн киирбитэ биһиэхэ. 2026 иинэ быһылаах онно маршрутизациянан олох маннык олох ыалы приказ кэлбитэ. Маннык диагнозтаахтар бу перинатальный медцентрга тиийэллэр, маннык диагнозтаахтар перинатальный центрга тиийэллэр диэн олох барыта хайаан да ЯРКБ-га олох барыта обследованный буолуохтаахтар. Ити группа высокого риска диэн маннык оҥорон таһаарбыттара наһаа биһиэхэ көмөлөһөр. Ол бастаан кэлэрим саҕана оннук иин диэн олох суох этэ. Дьэ куоракка маннык чүөчэ тяжелый хос чүөчэтин маннык эриттери кэпсэтти кэпсэт дьэ Минздрав нөҥүө эргийэн хөп этэ. Билигин буллаҕына олох барыта олох барыта по полочкам расписано диэн наһаа үчүгэй. Уонна туох олох билиҥҥи олох туох кыргыттарга биһик урукку курдук буотах буолаа олох билиҥҥи кыргыттар олох осознанно осознанное материнство диэн олох ис-истэриттэн олох баҕаран туран астынан туран маннык кэлэллэр. Оннук баар буолла. Олох оннук уонна буллаа туох хайан даҕаны маннык клинический психолог баар женская консультация битэр илэр эмин хаан көмөлөһөллөр маннык Сорох кыргыттар мин бириэминэ буолар төрүүбүн да төрөөбөппүн да о дьэ оҕолорум наһаа элбэхтэр, наһаа кыралар, үлэм суох, иин диэн инник маннык төрүүбүн дуу, аборка барабын дуу диэбит кыргыттар онно кэлэннэр эмиэ наһаа сүбэлэтэллэр. Ити эмиэ олох Үлэҕитигэр тупсуу буолар. Аха, оннук буолар. Уонна наар маннык үлэм тухары көрөбүн дии, кэтээн көрөбүн. Уонна бэйэм УЗИ бырааһабын өссө. УЗИлдыыбын маннык женскэйдэри көрөбүн уонна беременнэй чүөчэлэр оҕону көрөбүн. Ону кэтээн көрөбүн буллаҕайыны кыргыттар туох диэн буолар. Любой ыарыыны киһи маннык санаатынан бэйэтин оҥорон таһаарар. Например, бу ким эрэ кэллэ, кини миомалаах ди миома матки, ону киниэхэ, киниэхэ ким даҕаны таһыттан бэйэм миомалан диэн уган кээспэт, кини бэйэтин оҥорон таһаарар. Ис-иһиттэн. Психосоматика диэн баар дии. Олох баар. Киһи маннык ыһыддьан эрэ, ыһыддьан эрэ киһи бэйэтин иһигэр төбөн төбөҕө иһигэр кимниин эрэ кэпсэттэ кэпсэт аҥар да аҥар буолабыт дии. Ити ыһыддьаллар ити маннык убеждениеларбыт, тугу эрэ санаабыппыт. Доруобуйаҕын оҥорор били туохтар паттарын дииллэр дебит да? Аха, олох онтукабыт оҥорон таһара сөп. Уонна биһи наар уонна маннык биһи быраастар мы врачи лечим только последствия, а причина в тебе в самом. Ол иһин биһи холобура ол миомалаах чүөчэн, например, консервативная миомэктомия миоматын эрэ ылан бырахтылар. Киста яичника кистаатын эрэ ылан бырахтылар. Бу чүөчэ ханаата уларыйбата даҕаны инке миэхэ сүүнүөн сөп. Аха төннөн кэлиэн сөп. Ону хайаан даҕаны инник любой бу биһи телабыт баар битта бу биһи телабыт бу биһи олохпутугар бу хибилигин эрэ билиҥҥи эрэ олоххо бэриллибиттии бу тела биһиэхэ саамай көмөлөһөр бу олох тыһыынчанан миллиардынан клетка биһи наһаа үчүгэйдик олоруохпут туһугар биһи дьоллоохтук маннык өр сылларга доруобай сылдьарбыт туһугар кыһаллаҕа сылдьаллар клеткалар дии телабыт наһаа өйдөөх Ол тиэлэҕэ дьэ биһи үчүгэйдик көмөлөһөн уубутун иһэрдиэхтаахпыт, чөл олоҕу тутуһуохтаахпыт, таһырдьа хаамыахтаахпыт. 10 тысяч шагов диэн это точно. Маннык табахтаабакка, арыгылаабакка уонна маннык хамсанан ким баар хаам боростуойдук хаам скандинавскайда сүүр боростуойдук ити олох наһаа билэр уонна ханаабыт наһаа үчүгэй буолуохтаах киһи маннык туох буолуохтаах уонна ити ыарыылар игин онкология үксэ туохтан буолалар обидаттан олох Кимиэхэ даҕаны маннык хом санаабакка, хоргуппакка, барытын маннык эмоцияны олох моменте хаба тардан билиэхтээхпит. Барытын обозначить гынан этэн иһиэхтээхпит. Бу мин ытаары гынным, бу мин хомойдум, бу мин хом санаатым, кыыһырдым, маттым диэн олох они маннык Ол санааны хонорбокко дии. Аха, кистээн кээспэккэ олох барытын Хада баарынан телабыт биһиэни кытта маннык кэпсэтэр, оннук туоҕунан кэпсэтэр, ыарыынан кэпсэтэр, тела бэйэтэ туспа айаҕа суох маннык диэн кэпсэппэт. Бу биһи бэйэбит реальностьпытыгар, окружениебытыгар тугу оҥорон таһаарабыт, это мы сами сделали. Бу маннык событиены, маннык ыарыыны бартын бэйэбит оҥоробут. Ол тело эйигин кытта кэпсэтэр ыарыынан. Маннык диир, обрати внимание сюда, ты что-то делаешь не так. Ити маннык улахан ыарыыга иҥиэрдибит дьоннор хайаан даҕаны туох дии быраастар дьэ быһан сотон быраҕаллар. Онно киһи маннык санаата уларыйыахтаах. Олох наһаа санаабыт уларыйыахтаах, санаабыт туох буолуохтаах. Ини олох кэтээн көрдөҕүн дьэ. Олох бар Олох чахчы итэҕэйдэх. Олох аһаа ити правая сторона ити эр киһи өттө чүөчө өттө диэн ити наһаа билэр ити яичник кистаалар ини хом аҕаларыгар хом ханааларыгар паапаларыгар кэргэттэригэр Дьоҕуна маннык диэн ханаалаах буллаҕын дии бэйэни бэйэ бэйэни кытары үлэлэһэн олох Аһаа, олох бу маннык орто дойдуга олоробут дии, орто дойдуга олорбут быһыытынан туох барыта ортотунан буолуохтаах. Үөрбүппүт өрө биэрэн буолбакка, арыт ортотунан, кыһырбыппыт, хомойбуппут ортотунан, уонна өр-дөр, главное, маннык өр-дөр годами сылы быһа илдьэ сылдьыбакка. Например, туохтары көрөбүт дии, кыыллары көрөбүт дии. Кыыл, например, маннык туохтан эрэ куотта, жертва куотта, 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 бөрөттөн куотта дии, холобура, бөрө ханна эрэ хаалла, куотта, онно бу кыыл куотан бүттэ даҕаны түргэн баатык уже атын аһаан киирэн барар дьон өрдөр куттаны кэлэрэ буолуо дии инник гына сылдьыбат биһи буллааны маннык по жизни туох эрэ куһаан баай буолла салипайста гынан хаалабыт олох мин оннук гыммытым буоллар оннук буолуо этэ оннук оннук эбитэ дуу дии диэбит наһаа элбэх Олус интэриэһинэй көрүүлэрдээх үккин буолар буолбакка токуйдаабакка Кэтээн көрдөҕүн аҕай дьэ Аһала хибилиҥҥинэн олох астынан аҕай олоруохпут. Онно орто дойдуга киһи бэйэтэ хайдаҕын билэ кэлэр. Мин хайдахпыный? Бу олоххо кэлин баран арыычча маннык үтүө санаабытын чуут-чуут хас эрэ барыһыан үрдэтэн, кыыһырбыппыт кыыһырымтаҕайбытын чуут-чуут кыччатан барыта ким эрэ күнүүлүүрэ буолуо, ким эрэ чэнник Судургу курдук эрээри бile олус туһалаах уонна оруннаах сүбэлэр. Уну бэйэҕэр кэллэҕинэ маннык, например, ким эрэ туох эрэ диэтэ диэбит да, искэр куһаан баа буолла, хаҥарабын дуу, хаҥарбаппын дии саныырын куһаан баа буолла, маннык ыга тутан кэбиһэр интэн хаалар ити любой ыарыы маннык зажим дыҥ ыга тутан хаалар күүрэн хаалаҕын онтон баар саҕаланар Мин эмиэ инник диэҥэ ханыыбыннар. Ийэҕэ буоларыттан өйөбүл бу дойду республика таһымыгар олус күүһүрдэ дии. Араас национальный проекттар, бу сылга холор дьиэ кэргэн национальный проект хаҥаттан хаҥа программалар олоххо киирэллэр. Онуоха дьэ Хайдах бу именно ийэ буолаары сылдьар дьахталларга хайа өттүттэн, хайа чааһыттан болҕомто өссө күүһүрүөн баҕараҕыный? Хайдах көрөҕүн ону бэйэн? Ити кыргыттар уна хайааччылар, оло блин наһаа поддержка. 12 неделяҕа беременный буолдун даҕаны сразу 12 неделяҕа учуокка туруохтааххын. Ону даже ону поддержкалаан эмиэ выплата дии барыта. Госуслуга нөҥүө выплата ити наһаа үчүгэй. Уну ити манык. Аборка барабын дуу, барбаппын дуу диэн кэмҥэ олох сүүрэн кэлэннэр хайаан да көмөлөһөн ити женская консультация клиническэй психологтар бааллар. Кинилэри кытта кэпсэтэн. Ону бардын ааһыахха наада дии. Аһаа. Уонна билигин туох диэм, билигин маннык уонна арааһынай ыарыылардаах кыргыттар төрүүллэр. Күстэх пай системная красная волчанка, үрдүк пай давлениелаах, сахарный диабеттаах. Ону ким даҕаны эн хайан да оннук бараан абортанаан түһэттэрээн диэн буолбатах. Семья решениета превыше всего. Хим биир маннык медцентрга ыытабыт, барыта консилиум бөҕөтө буолар, но хим биир кини чүөчэ решениетine кини утары ким да тугу да гыммат. Был решениета теперь первостепенное. Оны да акушер гинеколог быраас боларын быһыытынан ханнык дьэ дьахтар тылырытыгар болҕомто ууран бу сэрэтэр иһитиннэриилэргин этиэҥ этэй сэрэтэр үлэт Аха, ол мин акушер гинеколог буоларым быһыытынан ити наар туоҕа билэбин Владимир маннык женский женский ыарыыларын ити воспалительныйдар, ити молочницалар, ити кисталар, ити миоматтар барыта биһи маннык кэргэммитин кытта сыһыаммытыттан тахсар. Олох ону өссө этэбинсэ маннык семейный олох дии маннык биир кэм буолбат дии иһин биир маннык маннык баар уонна маннык дии иһин иистэн этиһэн тугу ылаҕан дии быһаарсан онно үчүгэй буоларгытыгар олох иллэһэр кэмҥитигэр олох разбор полетов по полочкам барыта баар буолуохтаах. Киһи аар айылҕа биэрбит дьээдьэтэ эйиэхэ олох хөп түбэһэр киһини биэрэллэр олох пазл курдук хөп түбэһэр киһини биэрэллэр ол киһиэхэ ты открываешься миру, а твой мир это твой мужчина чүөчэҕэ оннук Маннык олох арыллан туран, по душам арыллан туран кэпсэтиэхтээхпит. Эн миэхэ ааспыкка никтиэбиккэр миэхэ куһан баай буолбутум. Мин наһаа таары гынан баран, эйиэхэ тээри гынан баран эппэтэх. Инник олох арыллан туран кэпсэтиэхтээхпит. За горой за плечами биир да хом санаа хаалбатын курдук гына. Ити хом санаа хаалаппыт тохолбура чэ маннык сылдьар ээ эппэппин эмиэ тиһиэхпит дии ити маннык энергия курдук кэлэр дии. Ол кэлбити ыйыстан кээстэххинэ ити телоҕар мунньуллан иһэр, мунньуллан иһэр, мунньуллан иһэр эппэт эч эппэппин эч ыксыы сылдьабыт эч этиһиэхпит диэн эппэтин онтукун маннык айсберг курдук уонна биир кып-кыраттан наскытын ханна эрэ ситтэн бырахпытыттан у тебя взрыв макаронной фабрик эстэн хаалаҕын оннукка тиийбэт курдук гына Дьоно дьахтар аһаҕас буолуохтаах олох сымнаҕас буолуохтаах сымнаҕас буолуохтаах сила женщины в мягкости дьээдьэни маннык утары маннык этиһэн охсуһан мягкая сила дииллэр кыайбаппыт оннук Сила женщины в мягкости. Наһаа үчүгэй интэриэһинэй көрүүлэрдээх эбиккин. Баран баран бүтүөм хуа диэн. Ратылык күндэтэ бу кыргыттары, дьахталлары кытта үлэлиир буолаҥҥын. Оннук уйулҕаһыт курдук эбиккин. Онотон Мэҥэ Хаҥаласка акушер-гинеколог сулуспата эмиэ олус баай опыттаах сулуспа. Аны дьэ баһаалыста биһиэхэ сонуннаргытын сэһэргээр. Быйыл биһиэхэттэн первый январьтан саҥа приказ кэлбитэ. Женскай барыта ол онон протоколунан стандартын үлэлиибит. Хөп уонна Ийэ буолан баҕарааччы элбэх тэмээх ыласка. Былаанныыр. Бааллар. Только иһин биир мандык урукку сыллааҕыны көрдөххө, мин ийэм үлэлээбитин саҕанааҕы хэп холобура Мэҥэ Хаҥаласка аҥардас Майаҕа төрөөһүн 900. Наһаа элбэх, наһаа элбэх буолар. Мин кэлэрбэр 500 иинтэ. Билин түһэн, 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 билин барыта централизация рода барда куоракка. Ону Майаҕа биһиэхэ төрүүр саамай маннык Майаҕа төрөппөттөр да иин диэччилэр Майаҕа роддом баар, Майаҕа төрөтөбүт. Кимнээҕэ төрөтөбүтүй? Маннык туохтары улахан туох да диагноһа суох, олох доруобай. Улахан анемията суох, улахан давлениета суох, улахан отека суох, инник урукку төрөөбүттэригэр этэҥҥэ төрөөбүт игин чүөчэ хаана барбатах барта наамнаһы олоҕо чүөчэлэри төрөтөбүт. Ото биллэн турар патологиялаахтары куоракка ыытар Олох патологиялаахтары куоракка. А так онно биһиэхэ туох диэн 2000 бу сыл декабрьгар эрбэтэр хүрбэһэтте сыл январьгар туох арыллар хаҥа больничный комплекс онно роддом патология гинекология биһэмиэнно киирэбит. Барда бар буолуоҕа диэн. Барта саҥалыы олох киэҥ-куоҥ олох хаҥалыы үс этээстээх здание. Үчүгэй. Онон Мэҥэ Хаҥалас улууһун, онтон уопсанан Хахабыт сирин үгүс кэрэ аҥардара, дьахталлар, кыргыттар, ийэ булааччылар доруобуйаларыгар олус улахан болҕомто өссө даҕаны уурулла туруоҕа булаадьыбыт да. Онуттан бүтэһиккэ дьэ бэйэн көрөөччүлэрбитигэр өссө туох ханнык сыаналаах сүбэлэргин туһалаах иһитиннэриилэргин этиэҥ этэй? Онно күндү хахайрын олохтоохторо маннык чүөчэлэр, кэрэ аҥардар, кыргыттар га этиэм этэ туох диибин. Наһаа үчүгэй маннык олох чүөчэ киһи быһыытынан туох буолуохтаахпыт семейный олоххо киэҥ киэҥ көҕүстээх буолуохтаахпыт, сымнаҕас буолуохтаахпыт. Дьээдьэҕэ наһаа иннигэр кэлин илин-кэлин түсүһэр буолбакка, биһи кэргэммит биһи олох тэбис-тэҥнээх биһи партнербут буолуохтаах. Хом санаа диэн суох буолуохтаах, киэҥ көҕүстээх буолуохтаахпыт, холку буолуохтаахпыт, кыһырдахпытына даҕаны өр баҕайы тута сылдьыбакка маннык кэпсээммит, это мне не нравится, инник гыннаххына маннык, оннук гыннахха маннык диэн барытын аһаҕастык этэн, аһаҕас буолуохха наада болоххо диэн этэбин. Бэйэн хас оҕолооххунуй? Бэйэм түөрт оҕолоохпун, үс сиэннээхпин. Оҕолорум улаханнар. Кырам кырам он бирис. Элбэх оҕолоох ийэҕин, ыал эбэтэҕин. Аха. Оннукпун. Онтон ийэ буолар буоларга дьэ бэлэмнээри сылдьар бэлэмнэр кыргыттарга Ийэ буолар бэлэмнээри сылдьар кыргыттарга этэбин. Ыксаат-ыксаа буолбаппыт, всему свое время диэн этэллэр. Барыта бириэмэтигэр буолуоҕа, бириэмэтигэр кэлиэҕэ. Оҕо оҕо кута обычно талан кэлэр. Көрөн турар бу мааманы, бу паапаны, уну бириэмэтин эмиэ талан кэлэр. Талан кэлэр. Онон олох оннук саабаппыт. Онно туоҕу дьэтэбин. Бу кэнники наһаа элбэх гестационный сахарный диабет диэн баар. Ол ата сахарный диабет беременность кэмигэр маннык үөскээбит диэн наһаа элбэх буолла. Ону билигин кэнники туох баар дии сахар, маны биохимия крови сахардары биэс сылай бииртэн таҕыста даҕаны это уже гестационный сахарный диабет. Ол наһаа элбэх ону маннык хайаан эдэр оҕолор туох иһэллэр кока-кола. Онтон наһаа элбэх буолар. Онно олох болҕомтолоох буол. Олох эти сладкие газированные напитки. Хуох обычно сахалыы махалыы аһыыбыт. Барыта все гениальное простое диэн олоҕун өһөп кэлэллэр. Уна таһырдьа сылдьабыт, аргы табах диэн однозначно ноһуохпут булаа дии. Сөп. Ытыктабыллаах Светлана Константиновна бүгүн кэлэн дьэбиһиэхэ бэйэн сүбэҕин бу бай опкуттан үлэстибиккэр махтанабыт. Көрөөччүлэрбит, оттон ийэ булааччылар кыргыттар бэйэлэрэр туһалаах сүбэлэр истибиттэр буолан эриниэххэ. Онуттан өссө даҕаны биэрбитигэр ыдьытыр буолар, бэйэн куттан үлэстэр буолар. Күндү көрөөччүлэрбит манан биһи биэрибит түмүктэнэр. Этэҥҥэ буоларын көрсөххө диэри.